Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya onoráre ekkán bicí mozbuti hóbor, ziyán bicí fíkir gorá foredde héndilla. Kiyólla iman nái de nái, insaniyot de nái. Hé hísafor uore cis yíanoré añára fíkir gorí zaiyum. Añáráttu nizor koume hoóde ín zeén teén hotá íbaré hóboror dóil nolage. Foriyar koumor hotá hoóde híbaré mozbut goríyoré hanot gólei. Yíanolla añára foriyar koumor hotáre añára hoddúr biccác gorí edde nogorí. Ar ítar hotár mazé dom hoddúr asé, ítar hotár mazé de asé, pawar hoddúr asé, yíanoré ekkini goríyoré kéyal goríyoré saiyum. Ki cis en hoilé, ziyán pemro nái. Onora fúinno de hotá, zibá Mog bagir tuamra nái hoódde, tuamra nái. Íte goto dui dinor mazé BBC mazé bicí riport dilo, BBC olaré ebbare kuaicca gorí diyé, no? Kuaicca gorí diyé. Kiyólla BBC olaré íte giyar mazé zaiyóre dhaiyóre ainné goi. Hoçé zibá Pensan Mroni hoódde héçe miting goijjé dé héçe BBC olaré híntu ainné. Keén híntu ainné, thíkana thúkana diyé aiccé, aró dawot gorí aiccé, tuáñra de asé Arkanor hóbor loibólla buli ere Arkanor mazé aiyó en hoór. Lekin Borma hókumotor elot no, Borma hókumotor de asé, giyan no, ítara dawot diyé hísabe, ítare special, ítattu riport loiyé dé eriya. Tóile dawot kobul goríyoré te hoódde musolman ókkolótti dil táka foribó. Ek koum loi arek koum loiyoré mili táke dé héndilla milibólla bulibóre duní faátittú, duní faáti ókkolótti ki gorá foribó? Mani kruza gorá foribó. Hítarattúyó ar añárattúyó de asé duní zonottú kruza gorá foribó. Mani cesta gorá foribó. Akéri cesta. Kiyólla Rakkain boro ókkol hoódde, ziín niki Mog ókkolor raza ókkol guzara goijjé, híantu okule nozate ar. Kiyá yíantu okule gilé mottor musolman ókkole guzara goijjíl, musolmanor hókumot accíl dé. Tóile hétolla Mog baccá ókkolor okule nozaite. Hékule noza, ekule táke dé, hóde hé óite guzara óiyoré aiyér dé hétolla, eçé hóde Ruáingar hotá notulé. Uçér ubá rakíyoré ódode behawa, toi ere musolman en hoó, hóde eçé aró dórmo ókkol asé en hoó, lekin duní zonottí, tiní zonottí, beggúnottí mili tái fare dé, héndilla kucíc gorá foribó en hoó. Tuáñra de hoi faro tará Ruáingaré ekúti maramari gorí fosad tuliyoré decótti fazi gorá faiyé dé. Tóile hétolla buliyóre beggúne añára hoi fari, becók tará beca beci mehénnot gorónor fore añára de asé ehón, torottí betor ói giyói. Tarár mehénnot goríyoré. Tó éçe óre te zodi cesta gorédde gom en hoilé, ki gorédde? Te zodi gom cesta goré, gom óibolla en hoilé, íte ítar militeri ókkoloré yó hoiyé bóle, hóde ítar lidar ókkol ziín ítar alla bóli decór bútore ham goré, taráre yó hoiyé, tar koumoré yó hoiyé, militeri ókkoloré yó hoiyé. But ebar aiyó miliyóre ham goríbolla bóliyoré. Íba yó uggúa insán, insánoré duk nodibólla bóli. Ebar aiyó goto dui din, ek dinor hotá. Cokthor mazé waikkóm, waikkóm Hansifara, kiyé waikkóm hoór, kiyé Hansifara hoór, zaga orijinal eriyan noó dé hétolla thíkana rakí nofarir. Tóile híyanot mazé ítar gua eddúre tero, íte bicí de asé, milibólla ítar koumoré, ítar lidaroré hoiyé uá. Añáráre de asé, te de asé, tar koumoré hoiyé dé, ítaráre, añáráre insaniyot hísabe ítaráre yó báfi za foribó, añárattú en hoiyé uá. Ador goríyoré eri. Cok Tomruni hoódde eçé bung fut, bung de asé, bungor mosala goijjé. Hone Mog ókkole, Rakkain ókkole, Rakkain Tair Onsa ókkole. Bung pok kuimu goijjé dé Rakkain Tair Onsa ókkole Cok Tomruni mazé tinnúa bum aníyoré farar ficottí de asé buwái dedde ottót mazé buwáibolla asé zengoré buwár, uggúa buwáiye, duwá buwáiye, buwár de ottót mazé de asé, ín áte banaiyé dé bung. áte banaiyé dé bum, hé ottór mazé decóitta fua uggúaye dekíyore bidhiyo gorí felaiyé. Mok ókkolé ki gorédde, bum buadde yían. Bidhiyo goijjé dé yían, hoói fari kiyá mili zagói, duní koumottú insaniyot óiyore mila foredde. Tuáñra nainge hoódde hotá yían, Mok bagir lidare hoódde hotá yíanor mazé añáráttu hoddúr biccác tarár uore, ar taráttu hondila añárálloi milibólla bóliyore, añáráre milaibólla bóliyore hondila torika hítarar yían báfa foredde. Tóile hoóde bum buwái beccót Moge dase íin gorédde ottót musolman uggúaye bidhiyo goijjé. Hé bidhiyo goijjé dé ottót mazé hé tokkónot dase íntu uggúa Moggúaye buwádde ottót uggúa Moggúaye buwádde íntu deikké. Tóile ítara duñriyóre Mok farat giyói. Keénde Rakháin ruwa ókkolor mazé wañ ói giyói, góli giyói, bum tum eddúrot eriyóre Mok farat mazé góli giyói. Ziyán Hansifara de Wáikkom enkor, kiyé Hansifara leger, kiyé Wáikkom leger óito fare, diniyán ekkán. Tóile hé tokkónor mazé Mok fara zettót Mok ín dáiye goi, Mok abbar híntu duñriyóre Mogor sañtí aiccé. Uitará zaiyóre Mok ín dáiye goi de hítara sañtí aiccé, aiyóre dhaki ainné de añára bum buwáidde ottór mazé ki gorédde musolman íne bidhiyo goijjé. Hotá yían ítara Mogor hoiyóre Mogor dhaáiti aigiyói. Tuáñra naingottí ín ekká goríyóre báfa forer tattí. Taré ekká ín dahá forer. Hé tokkónor mazé sañtí aigiyói. Aiyóre ítare tuadde. Haré tuadde? Ze bidhiyo goijjé hítare tuadde. Hóde ítare nelai de, ítare nelai de. Hé, hé. Musolmano dola musora óiyore becar hom hímmotor sáñte tíaiyore nelai no de. Hé, enottór mazé fulicoré eçé fún goríyore, fulicoré cóccom, fulicoré dóttor dhaki ainné. Fulice Mok ókkolóre kédaiyore fara golai dilo, nakiyóre dóillo. Fosad sira gorí félai baade, dui koume hoijja bazáiye en hoibolla wa. Fara hínor uore nozor dedde. Coktor ziín fara asé, hínor uore nozor dedde, dui koume hoijja bazáiye, Mok koum tók musolmanoré keém golai félai en hoibolla. Temmoro nai. Tóile ebar farailla gínoré uggúare nodóillo. Ítararé kédai golai diyé, fulice zaiyóre bungín átot gorí aní, bungín loi fulice loi gelgói. Hoçé moddima, hoçé ki? Hoçé moddima, hoçé ki? Toi yián moigga tuáñra nai hoódde híte no deké niki? Íte no deké niki? Tar koumoré iínne milaitó hoil de añáráre. Tar koumoré añára Ruáingar loiyóre duní komitittú de asé miliyóre ham yián gorá foribó en hoil de. Yián hoil de né te. Ar ijjotor sáñte duní koum tái fare de endila zar zar ijjot taré taré gorá foribó. Iín añár koumoré ijjot goródde né tui? Iín añár koumoré ijjot goródde né? Tui te Bangla hotá buzós, Ruáinga hotá buzós. Ruáinga hotá becók beci buzós, kiyá tui Banglar bodhar háiyos de manúic. Toi añár koumoré ijjot ehéteram goríyoré ziyán gorór, beci bála nogorór. Añárattúyó Arkán Salvation Army asé, tor dhóil army. Tui honódin bák goríyoré nize baze loiyóre háibolla, yían tor duara nosíf noóibo tor. Zedún kucíc goríbi gor, cahe bout kiccú goríbi. Añárattúyó añárar Arkán Salvation Army asé. Tui yíanoré fikir goródde. Lekin añárattúyó fikir goríbolla añárattú manúic asé. Allaye zudi kuwot dile tui honódin ezzon háilla gá hái nofaribí. Cántiyo nofabi. Foóila añár koum ocánti ói gil goi de, ehón tuiyó ocántit tábi. Ehón aiccé de tor ocántit. Saá tor koumiya decót mazé tái farenné, farat tái farenné. Sairjon, fañszon, tinzon, háñtzon, añár koumoré tor koume gúm gorí felail de, azai felail de, tor koumoré Bormá koume azai felar. Te étella milibólla endila kucíc goijjós de óile hár woktót mazé nakamiyabot tábi. Endila no. ijjot loiyóre nizor zar zar koumoré tar tar ijjot di ehéteram gorí dhak. Há, akérottú uggúa zaiyóre sain sinisar gor, komiti gor no, sinitar gor, añára uggúa komiti buli hoiyóre. Sain gor, tui zeén uggúa manúic, añí uggúa manúic en hoiyóre sain gor, Borma hókumotolloi thol en gor. Tóile hoi faribi. Kiyá? Rohingya loi, tui loi, aró oinno komiti asé dé, iín loi uggúa beggúne saicúk goró. Añára thol en goríyoré Bormáttu cis yián loiyum dé en hoiyóre. Tóile tor háir asé dé. Noóile tor háir nái. Tor koumó céc, tuiyó céc. Tor koumó céc, tuiyó céc. Hétolla, ere bútore ziín manúic, decór bútore Hindu borgúa zeto zat ehón asé, bekkúnoré loiyóre uggúa cacúk gor. Zibá uggúa cacúk goríbi, Aung San Suu Kyi zibá niki Briticor loiyóre cacúk goijjíl, tóile héndilla cacúk gor. Lekin cacúk goijjíl de íta añáráre oinnai gorédde. Tuiyó uggúa gor héndilla beggúnoré za za cacúk taré taré de, bekkúne loiyum de. Tóile háilla binná dec azad. Noóile na tui hái faribi, na mui hái faribi. Yián powerfulor sáñte hoóidde. Kiyólla? Añáttu yó Arakan Salvation Army asé dé yián, añár power, añár zigor ókkol asé Arkanor mazé. Tui deikkós dé óibo. Lekin tottí zeén asé, añáttu yó asé. Étalla zat táile bak táke, zool asé, tóile bak asé dé yián fikir gorá foribó. Buzís? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.